Mina Vita ba? Mina Vita. Eh, Mina Vita. N bi tɛri ni Mina Vita be kpe ti ʒii ŋɔ ni. Vita, Vita, Mina Vita! Wula ka chɛ ka bibiɛhi maa nahindi i district maa mulichi maa shɛm? Di bɔri ni a baŋ shɛm, a lahi gbaai ba nyin kum ba. 50,000 Ghana cedis m-bala. Yom Naawuni, a je ŋɔ ka bɔri dini? A na ka bɛ yɔra goli. Coins, a yuma ata, a ku tooi nyɛla a laɣiri. Bɛ ti ni coin yo a. Nadia, a mi do so ŋun ti yɛn niŋ a miriya ŋɔ, o ti bi yu a paagi ni yu a shɛm, a mi a mali suhukpeeni din tooi be yili maa ni bee? Daa, di so na ka n saai. So this means that di ni nyɛla tuun biɛɣu ka n tumda, o di gbaai ma m-maa. Zaŋ a ni diɛmdi gba ni ka a lɛrita pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ. Laɣ shɛŋa zaa ni diri ŋɔ maa, a mi din yirina shɛli. Ni bi saɣim laɣa niŋ a ni wula ka a niŋ ka a ni pali pali. Ni lahi yi n ko dala ŋɔ maa, m be n kpaai niŋ kuriga ni, man ko yɛn larigila m bini n-diri m bini ka a yuuni ma. Di bi tuya ni kaman dee do biɛɣu ka o lahi mali pukpara o biɛhigu ni. Bɔri bɔra zaɣ shɛli a ni zaŋ kuna maa, di naba ka ti karina maa. A chɛ ti zaŋ laɣiri maa na zaa kani. Mina Vita m-bala, ti ni bo o shee, ti ni gbaag o, ti ni labisi a laɣiri ti a. Demo contact. M mi ni a yi ti yɛn kpɛhi a nuu ni, ban piri maŋ niŋ a karimbaa ni, ka n yɛla ya nyin kum ba. I will defend you. Do as I say. N suhu ni dam, n suhu ni dam, my heart enemy, my heart enemy.